Sylwais fod gan Wil blori'n bach o dan ei gysedd chwith. Edrychos i dan fy nghesail, ac yn wir, roedd gan ei nai blori'n tebyg. Roedd yn eisoes wedi clywed fod haint dychrynllu wedi dechrau ymledu o'r drwy'r ein pell. Haint lle roedd ploro dyn ymddangos o dan gyseiliau pobl cyn i'r pla di hwn ei lladd yn mynd dyddiau. I geisio ysgoi marna'r cyn fy amser, penderfynais fynd am y driniaeth fuddugol orau ac ymweld â ffisigwyr enwocaf Cymru, sef meddygon myddfau. Edrychodd meddu Codwgan yn ofalus o dan fy nghyseiliau. Diddorol, meddai gan gosi ei yn y feddylgar a chrychu dalcen. Dywedwch beth sy'n bod yna. A'r pla di yw e? Oes angen i ni ymbyllhau o ddiwedd pawb? Gofynais. Beth yw eich galwedigaeth? Gofynodd meddu Codwgan. Bardd, atebais. Camodd hwnnw trwy'r drws a dychwelyd maes o law gyda ffotel wydr yn llawn hylif. Dyma hylif fydd yn gweithio eich cyflwr. Rydyn ni wedi allforio tipyn ohono ar gyfer y jongleurs a'r troubadours yn Ffrainc. Mae wedi bod yn effeithio lawn ac wedi gwellio o leiaf 9 allan o 10 ohonynt. Mae nhw'n ei alw'n sebon, meddai Codwgan. Sebon? Ond beth yw'r plorod? Beth yw'r cyflwr? Sut fydd yr hylif yn ngwylla? Gofynais. Bydredi? Diffyg ymolchi. Cyflwr cyffredin ymys beirdd, meddai Codwgan.